Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Kaardispordi Eesti meistrivõistluste kolmas etapp tegi ajalugu. Just sellise võistlusega avati Tartu külje all Lange motokeskuses kaasaegne kartodrom, mis leiab kasutust hobikaardist kuni kõige kiiremate klassideni välja. Raja omanik motokrossi taustaga Lauri Roosjärg vaimustus temale uuest alast juba treeningssõitud ajal. Kogu see kaardimaailm on minu jaoks ikka täiesti uus teema. Et motokrossi siia tulla, see on ikka täiesti teine maailm. Meil hakkas põhimõtteliselt kolmapäeval juba nende eelsõitudega siin pihta ja no motokrossiga ütleme, siin ei ole mitte midagi võrrelda, et see on ikka täiesti teine maailm. Aga põnev, jah? Ei, väga põnev on. Selles mõttes, kuidas, ütleme, kui motokrossis ajad seal 1-2 sekundit, siis siin aetakse sajandikega taga ja kuidas iga peale sõitu põhimõtteliselt võetakse see kart laiali ja pannakse uuesti kokku tagasi, et need sajandike saada, see on ikka müstika. Oma ajalugu tehti ka mikroklassis, kus juba eel sõitudes andsid poistele väärilise lahingu 2 tüdrukut. Ja mitte ainult. Finaalis dikteerisid nad tempot kogu sõidu jooksul. Kui Meril Peldes on sellel hooajal juba head kiirust täidanud, siis esmakordselt Eesti meistrivõistlustel startinud Mia Pankratov on kardispordile tõeline leid. Sarjas talendid rajale silma paistnud tüdruk näitas kohe oma esimesel etapil väga head kiirust ja ka pinge taluvust. Ta oli liider kõik 12 ringi ja kaitses väga targalt kõik Meril Peldese rünnakud. Kolmanda kohaga leppis Tõnis Toomingas, kiirema ringi tegi ka hoopis 4. lõpetanud Hugo Rajamets. Meril on ka väga hea sõitja ja ta on väga hea sõitja ja ta hakkas must mööda minema, aga kuidagi ma päästin ennast ära. Ja sa päästid ka mitu korda ära, et Meril tundus, et tal läks sirge peal, läks isegi paremini kart edasi. Kergem sellepärast. Me oleme kogu aeg, me oleme teistel võistlustel ka käinud hobikaardiga ka ja ta on kogu aeg läheb sirge peale eest ära. No kui suur vahe on hobikaardile, nüüd sportkaardile? Ikka väga suur vahe. Aga sulle meeldib? Mulle meeldivad mõlemad. Jätkad kaardisõit? Kindlasti. Klassis mini oli starterivi meeldivalt pikk ja siin jätkas oma selle hooja väga head kiirust Ruben Volt. Madis Laiva hoolealune on saanud häid tulemusi ka Euroopas ja see ainult tõstab tema enesekindlust. Ruubani selja taga pigalsid ägeda duelli 2 nooremat, Joosep Lanken ja Mark Dubnitski, kes väga võrdse kiiruse juures jagasid järgmised poodiumi kohad. Tubli oli ka poiste järel 4. lõpetanud Carmen Graab. Võitja Ruben Volt seab endale kõrged sihte ka Euroopa etappidel. Eestis sa oled praegu nüüd nii palju pea jagu teistest üle, sa oled natukene vanuse poolest ka poistest üle, et sa pead Euroopas võtma nüüd sihikule selle klassi. Hea pean. Mis eesmärk on sul siis nüüd? Vähemalt top 3 saada. Ja hooaja kokku võtteks, mis sa tahad ära teha? Ka top 3 saada. Räägi, mis see saladus on, et sa nii pika vahe sisse sõidad? Ega ma seda küll nüüd ei ütle. Kas see on sõja saladus või? Jah. Rotasklassid olid lätlaste valitseda. 20 ringilises finaalis oli õhus küsimus, kas eestlased üldse poodiumile mahuvadki. Õnneks teede kõha otsustavas sõidus Ragnar Veeruse start õnnestus ja nii päästis ta endale teise koha. Kaotust võitele tuli aga 8,5 sekundit, mis kardispordis tähendab juba kalendrit. Tema selja taga oli koguni 4 lätlast. Maastas klassi arvestuses samuti võit Lätimaale Priit Seile teine koht. KZ2 klassis võitsid eestlased küll mõlemad eelsõidud, vastavalt Kaspar Korjus ja Georg Kõss, aga mõlemal korral see parima ringi hoopis soomlane Henri Kokko. Finaali stardikoht oli külalisel küll 3., aga kannatlikkus ja hea taktika tegi eestlastele kõvasti muret. 25-ringiline finaal oli nauditav võidusõit, kus esimene poole kuulus Kaspar Korjusele. Kõvasti üritas ka Sten Piirimägi, kes tegi parima ringi aja, poodiumilt jäid aga ikkagi lõpuks välja. Maailma meistrivõistluste 17. mees Henri Kokko võttis oma. Kaspar Korjus oli rahul teise kohaga, suutes selja taga hoida Georg Kõssi. Oli äge võidusõit? Jaa, kindlasti väga raske. Selle jaoks me välismaal käimegi, et siin vastu peaks. Uskumatult raske rada ja väga meeldiv.
No, algus oli suurejooneline, ütleme nii. Jaa, et võibolla rõhud olid sipa suured, et teised tulid lõpus järgi, aga olen rahul. See soomlane oli ikka nii kava poiss, et tal oli raske vastu saada. Jaa, et eks ta on palju sõita, aga see ei ole vabandus, et väga tubli poiss. Loodame, et järgmine kord püsime tal kannul. Jäid rahul oma sõiduga? Jaa, et üllatavalt positiivne lõpp nädala vahetusele. Füüsis peab vastu? Kindlasti on raske, aga välismaal on vahepeal veel raske, nii et olen harjunud. X30 klasside kahe lainega startis paistis silma juunioride parem kiirus. Nende ees startivad seeniorid omavahel väga palju võitlema ei pea ja see maksis lõivu kiiruses. Siim Leedma valitsusaeg jätkub, aga küllab teeb ta see natuke laisaks. Igal etapil Mattias Vahteli ja Andres Lootus edestamine on muutunud rutiini reegliks. Päris hea rada on, et Eesti üks parimaid kindlasti ära võtta kõrval, ma arvan. Ja teie klassile see igati sobib? Jaa, väga hästi, väga hea pidamine oli, peaks mainima, et võitis päris läbi ja päris raske oli sõita. Võit tuli kergemini kui kartsid algul või? Jaa, et algul oli eelfinaalides, no eelsõitus oli päris raske, et noh, eile oli hea trennipäev, et kiirus oli väga hea, aga täna kui tõi kadus ära peal uut treffi, aga lõpuks oli finaalis loog tagasi ja oli hea sõit. Juunidest oli selgelt teisest üle tuua Jan Kalmet ja Rimo Kadapik. Kolmandana lõpetanud Patrik Hagala jäi maha juba üle 4 sekundi. Üle pika aja maitses võidurõõmu Jan Kalmet, kuigi kiirema ringi tegi Rimo Kadapik. Jaan, sa oled sõnakas poiss, eelmisel etapil ütles, et oled võitu võtma ja läks täkkesse. Läks nii ja tahtsime ka nii, aga oleks võinud need teised etapid ka tulla võita, aga heagi, et see kord vähemalt tuli see võit ära. Teil sõitud järgi see pilt nii roosiline algul ei olnudki? No esimene eelsõit oli siuke, no oli okei, aga teine oli nagu täitsa paha enda peal, et no täiesti mõtetu veel viga, mida ma tegin Soomes ka, et selle peal on ise pahane, aga vähemalt tuli see võit siin ära. Jah, vägagi. Paneb krippeldama natukene, et selja taga Rimo tegi päeva kiirema ringi. Jah, Avo näitas ka juba, aga lootsin, et mul oli parem, aga natuke jääb ikka krippeldama. Rotasklasside teine start võis pakkuda üllatusi ja nii ka oli. See oli ka ainus kahe klassi mõõduvõtt, kus lisaks sündmustele rajal järnes sõidujärne sõnasõda, lisaks veel protestide lahendamine. Tegelikult peaks kõik ikka selgeks saama asfaltil. Marcel Peldese võit oli mõneti ootamatu, aga samas konkurentide vead tulebki ju ära kasutada. Seenioride esikolmik Marcel Peldes, Ragnar Veerus, Kairo Kivi. Parim juunior oli 7. lõpetanud Johan Vain. Kõige põnevam oli, kui Marlant Eerich ja Ragnar kokku panid ja tõusin esimeseks ja lõpus Kairo ka. Sa kasutasid lihtsalt selle momenti ära, aga sul muud üle ei jäänudki ju? Ei jäänud, jah. Kasutasin ära. Kõik, mis sai. Aga põnevus püsid viimase kurvini, ütleme, vaatamata sellele, eks ole ju? Püs küll, jah. Oli päris konkurentsi kohke. Võit on võit. Jah. Uue raja avamisel oli oma roll ka retroklassil, kus rajal sai näha erinevate põlgkondade karte. Kõige kiirem oli igas arvestuses omaaegne NSV-liidu meister Ülar Jeblakov. Ülar, kas on sama nahkkonventsioon seljas, millega sa kunagi NSV-liidu meistriks tulid? Jah, sama nahk. Siia maani vastu pean. Siis ma olin 65 kilo, aga noh, kui tõmmad kõhu sisse, siis läheb veel selga. Sa oled proovinud selle aastal katset kahte ja nüüd siis retrosse tagasi tulnud? Ei katset, ikka proovin neil edasi. Meil tuleb veel proosari. Aga siin lihtsalt Eesti meistrivõistlust proovisin seda retroklassi. Kuidas siis praegu Eesti moodsam kaardirada sellise retrokaardiga tundub? Ei, see on väga huvitav rada siin. Täitsa minu mõelest nagu... Ma ei tea, kas ta kaatsetile nii väga hea on, aga ma arvan, ülejäänud klassidele peaks olema jälle midagi uut. Tõusud ja pikk sirge, sedasi kavalad kurvid. Igavaks ei lähe? Ma arvan, et siin ei lähe. Oli sul ikka oma sportlik moment ka siin? No praegu viimane start nagu tekkis ikka. Ka Toomingas on ikka... Ka tükka aega harjutanud ka ikka. Lange motokeskus on endale võitud uue ja vaatemängulise spordiala. Raja omanikul on aga rahutu hing ja see viib ainult edasi. Eks mõelda tuleb suurelt, jah, et
Et eks meil mõte on siin, et ega ja ei taha ka pealinnamestel maha jääda selles mõttes, kui pealinnas täna on olemas kaardis ise rada, siis eks meil väiksed süksed mõtted käivad, et täna siin ruumi on ja teha ka üks ise rada, ehk et Lõuna-Eesti inimene saaks aasta ringselt ikkagi oma kaardisõidu soovi rahuldada ja kaardiga sõita. Nägev. Ma loodan küll, Aga raja heitamisel on ju kompromiss ka vaja leida, et need võimsad kaadsed kahed siin ennast kodused tuleksid ja hobikardid. Ega see projekteerimine väga raske oligi. Et ma olen igal pool öelnud, ma algul tahtsime ju selle Saksa projekteerijaga seda teha. Tema nagu loobus ütles kohe, et ta on kaks varianti, et kas on võistlusrada või on hobirada, aga õnneks on Eestis julgemaid mehi ja võib-olla jah kaadsetil, äkki ta natukene on see S seal taga jääb aeglaseks, aga ütleme, et tegelikult sai väga hea kombo, et saab nii võistluskaardi kui hobikaardiga sõit. Eesti meistrivõistlused jätkuvad juulikuu lõpus Hiiumaa kaksiketapiga võistluspaigaks nagu ikka Käina kaardirada. On maailm neile, kes soovivad olla esimesed.